Tripura Borok Hukumu Bodol tei Tripura Chemist and Druggist Association ni jugalimung bai tini Monday salthang Tripura ni Nolbogla o songchajakha Health and Awareness Camp. O camp ni bisingtwi luku hamkrai samung tangmani juda juda samung bwtang yago naharwi Tripura Borok Hukumu Bodol rwchapmung mwsamung tei koklop rokni pandani bisingtwi borokno sak kaham tongnani bagwibo o samung bwtang juglimani koktwma kasai phaikha. Tini o tang bwtangni kokrokno koktwma thumnairokno sai khwna rwkha Tripura Borok Hukumu Bodolni oja tei Tripura Chemist and Druggist Association ni adongrok. Khoroksani tabuk bwsa sikla hwnkhe kai bwrwi bo tongkha, borokni kunu document khlaijak ya, borokni bagwi bobo hai kok kwcharmung rok tongnai amne song ADM ni bisingtwi. Chwng chini Jirania Sub-Divisional Administration ni hoite chini chwrairok, student rok, bishes khai bongni 100% documents khlai rinani bagwi chwng chaitogwi tongo. Jonjatiyo Gourav Borsh tabuk choli tongo. Ek bosor ni abo activities. Bhogoban Birsa Munda ni 150 bosor achaima salno rwgwi 2024 ni 15 November hoite 2025 ni 15 November porjonto o Jonjatiyo Gourav Borsh cholinai. O period no ontoto khe Jirania sub-division o ST community ni jara chwrai rok bongni 100% document chungthu primary hoite 12 jora aboni bagwi chwng chaitogwi tongo. Asa khaio phainai November ni moddhe chwng ekta kaham result manani. Hingkai thanai June maso o Jonjatiyo Gourav ni part hisabe no Jonobhagidari Abhijan wngkha Jirania sub-division o, abono rwgwi 25 ta location o chwng administrative saturation camp wngkha joto block administration bai miliwi. O jaga chini 7000 ni upore marriage ST PRTC form khlaikha. O certificate chwng October ni moddhe khlai ribainani bagwi, karon tamo huge porimano certificate form khlaikha, aro chwrairokni bo, okrarokni bo, bongni document jate manthu, abono chwng ensure khlaiano. Ar camp bade bo school ni chwrairokni documents ni bagwi borok school ni hoite no form fill up khlaiwi tohosil ni inquiry chwngno khlai rwo, PRTC gazetted officer ni verification chwngno arrange khlai, 100% school ni chwrairokni jate documents wngthu, karon tamo borok class 6 o chwrairok borok scholarship mano. Nathai lack of documents ni bagwi onek somoyo problem wngo, borok stipend maya. Future o problem tongya twi chwrairokni birth certificate khlaina nangnai. Birth certificate kwrwi khai borokni mung aro aro mung kak. Birth certificate kwrwi khai Aadhaar khlai maya. Aro aro mung kaya khai bongni ration card o bo mung kago. Aboni bagwi chwng Jirania sub division o chini sub zonal je pasta sub zonal tongo, borok bai miliwi IS, chini ADC, state joto bai miliwi chwng Jirania sub division samung khlai tongo. Ang sub divisional welfare officer, abono chwng SDM office ni hoite monitoring khlai tongo. Asa khaio chwng Jonjatiyo Gourav Borsh jephuru painai 15 November, Jirania sub division kaisa kaham position o phainai, ar chwng naio Jirania sub division ni protek school ni student ni 100% documents wngthu, borok birth certificate, ration card o mung kathu, aboni bagwi chwng joto bai miliwi block bai, prosason bai, school bai miliwi samung khlai, asa khaio abono chwng achieve khlai mano. Ang jotono sani ani koimung, jotono agugwi phaibaidi, NGO rok, club, parani jara, bises khe youth rok, club jara lead obo, club ni members rok, president rok, jotono agugwi phaibaidi. Ang sub divisional welfare officer, norok chwng bai bo contact khaidi, bo jaga chini nojor rinani dorkar administration o jaga o. School to chwng achieve khlai paiyan, kintu chini ST community ni citizen rok, borok rok, bisingo para rogo tongnai rok, bongni documents khlai rithani jotono help. Aboni bagwi chwng chesta khai tongo, jotono belai belai khe hambai. Nwng tebo o je bodol songchajakmani bo jorani simi songchajakha, tai nongni bodolni bwkhaktwi tamo tamo samungrok khaijagwi tong? Chini o bodol Tripura Borok Hukumu Bodol chwng abo songchalaimani 2008 ni simi. Aphuru simino chwng chini dophani bagwi kwbangma samung khainani bagwi chwng chaitoklai tongmani. Puila wngkha chwng o jaga jehetu chini o dolo doctor rok bo tongo, engineer rok bo tongo, tai tongo bebak alka alka department ni borok rok. Chwng joto miliwi akhonoi chini jeta joto slai nangkukmani wngkha chini sak sakno swkang chwng kaham khe tisakhai, aboni yagulo se buino chwng nainani, buino chwng chubachu rwnani. Abagwi chwng puilano health camp rok khainani phaisingo thangwi tongo. Chwng ageo bo 2008-9 ni simi chwng health camp rok khai phaikha bebakno. Aboni yagulo kwcharo chwng kisa kebengmung rok phaimani bagwi samung aswk khaimanliya. Haino hai chwng teisa chini samung rokno khainani chengwi tongo. Tini chwng teisa health camp khaiya konoi Nolbogla Mandai area o chini o samungno chwng teisa chenglaikha. Phainai salo chwng teibo uansugwi tongo, tei chini lukurokni chubachu mankha khe chwng bebak jagao thangwi akonoi teibo health camp rok khailainai. Tai aboni logi teibo chini samung kwbangma tongo. Karon chini o bodolni bumung wngkha Tripura Borok Hukumu Bodol. Mukumu hukumu no twi dulai si chwng o bodol no songchalaimani. Chini mukumu hukumu no chwng teibo saka tlangna bagwi, teibo pirsa rina bagwi, teibo borok rokno oro tubui kuthumnani bagwi chwng chaitogo. Tamo hwnkhe khe phainai tal rogo bo chwng uansugwi tongo. Chini je Tipra rokni chwrai rok pori tongnai school rogo, college rogo, hostel rogo tongwi tongnai chwrai rok, borokno chwng bwkha bisingo kaisa muchungmung danani chaitogwi tongo. Abo khe wngkha chwng borokno kaisa poetry eba khai koktang abo swinani kaisa chwng competition ni phaisingo chwng thangwi tongo. Borokno chwng haino chikon mikon chini je mansak yakpai riwi akonoi chwng kaisa competition khaijaknai. Competition khaimani yagulo chwng teibo kotorma plan tongo. Abo khe wngkha chwng kaisa boi rok da chwng publish khaiman, boi mela jephru wngo September, October rogo, aphuru rogo chwng kaisa chini Tripura Borok Hukumu Bodolni hoite kaisa chwng boi da publish khaiman, chwng abono bo chaitogwi tongo. Haiphano norok je nai tongnai o video rok, norokno ang abono kha bai khuk bai kobokjago, norok bo chwngno je mansak chubachu ridi, chubachu rang puisa bai simi rimaniya, chubachu wngkha logi khorang thansa khe kok salaiya kunoi, lama himphru thansa khe himlaiya kunoi, jekunu samung khaitani chubachu rikha khe abono chubachu hinwi romjago. Hinkhe khe ang tei bisi ani kokno toro log riliya, chini logi tongo chini Tripura Borok Hukumu Bodolni Secretary Sanjit Debbarma, bobo kok thaisa thainwi sawano, ang bini phaisingono chak di hinwi sao. Hambai.